Lih yaabamku. Idya way. Idya way. Kooy Umaani'il libaahin. Kooy salot kah abin. Kooy kulab toobokot missoose kalin. Kooy affoofe kalin manurruf tuwaysiisin. Kooy tu kah kuureween. Kooy cunduk cayli surrihim kah abin. Kulli umaani oggolteh. Immay kok innam fannam lino. Atu nacsu hinnetu. Isih faddimtam taarigeh saynum kinnuk. Labnumut missoytah. Isi araclitoh ayyuntaddal. Atu manurraceena. Atu saynumuy. Nanu say mara. Candiniimi, gecloniimi, gooriniimi. Nee yassakaddeenim faddimtah. Yakcineenim faddimtah. Cuklaanam faddimtah. Say marih afak. Cunda sayyoh afak. Yab kah cinin agbuh afak. Nanu innama idya. Cato faddik. Koo cattah tan egla. Say marah geclot taamah yanmari yanih kenelle geywaytama www.we-access.eu. Say mara elle yankacsin nimro tanih 0800 30 030.